Дарт кыл ӟырдыт мылкыдэз возьматэ. Газетлэн нырысетӥ номерез нимзэ юнматӥз шуыны луоз. Капчи, валамон но со дыре ик туала кылын гожъямъёс мылкыдэз бурдъяло. Газет егитъёслы ке но, арлыдоос но отысь трос выльзэ но тунсыкозэ асьсэлы шедьто. Газетэз быдэсак лэсьто егитъёс. «Удмурт дунне» газетлэн редакциез сыӵе луонлык сётӥз асьмелэн егитъёсмылы, шаплы нылъёслы, пиослы, сое асьсэлы лэсьтыны. Туннэ та номерын одӥгез но штатын ужась, редакциын ужась гожъяськемын ӧвӧл, ваньмыз соос палэнысь. Авторъёсмы пӧлын Олё Шкляев, кызьы со ассэ ниманы куре, Дарали Лели, Полина Кубиста, Гриша Степановлэн ужъёсыз. Дартлэн пуштросэз понна кыл куто асьсэос егитъёс. Угось соос умойгес валало но шӧдо, мар кулэ туала егит нылъёслы но пиослы, мар соослы тунсыко. Сётэмын огъя егитъёслэн дуннеязы ортчись ужрадъёс сярысь, и татысь ваньзэ можно шедьтыны. Татын Алёша Шкляевлэн ӵектонъёсыз, мар карыны быгатоз туала егит адями, компьютерез валась адями. Дарт газет бордын ужасьёс пӧртэм удысъёсысь, пӧртэм улосъёсысь но каръёсысь егитъёс. Котькудӥз ас сяменыз улонэз адӟемзэ-шӧдэмзэ возьматэ. Солы луыса но Дартлэн пуштросэз ӟуч кылын потӥсь егитъёслы изданиослэсь бере уг кыльы. Со огазеяз вань удмуртъёсты, активной кыӵе ке но адямиосты, марым ке но тунсыкъяськись, тужгес но егитъёсты. Пусйымон луоз, татын егитъёс сярысь трос гожъямын. Озьыен, со быгатоз огазеяны удмурт егитъёсты. Егитъёслэн малпанъёссы мода, интернет, политика, крезьгур удысъёсын — ваньмыз со Дарт газет. Для молодёжи, как раз-таки для маргинальной, может быть, удмуртской молодёжи, которая не совсем любит читать про колхозы, про то, кто сколько комбикорма кушает свинья в течение года. Мне кажется, как раз для них вот читать про удмуртский интернет, про перевод ВКонтакте на удмуртский язык, не знаю, какие тенденции, какие тренды сейчас модные в этом сезоне, да, это всё здорово. Кинлэн ӧвӧл луонлыкез басьтыны выль газетэз, соин тодматскыны луэ «Удмурт дунне» газетлэн сайтаз пырыса. Александр Бекузин, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.